makosana a Redson Munulo ameneto anali membala wa chipani cha Malawi Congress Party azitaya atulukatu ku chipani chimenechi ndipo alemba kalata kulembera mlembi wamkulu wa chipani chimenechi Richard Chimondo Banda kuwasimikizira kuti iwo kuyambira lero kupita msogolo ndekuti azitaya za chipani cha Malawi Congress Party. Funso nkumati chachitika ndi chani nanga ku chipani chimene cha MCP akuti bwanji pa nkhani imeneyi. Makosana lerotu a Redson Munulo anayitanisa msonkhano wa atolankhani kumene kunali ku Blantyre kumenekotu analemba chikalata ndi amawerenga chikalata chimenecho chimeneno akuti atumizira a Secretary General a chipani cha Malawi Congress Party kuwauza zonena kuti iwo atuluka ku chipani cha MCP akupita nokapanga zawo. Kumanobe ena kumazakhala ndi funso kuti a Redson Munulo ndi ati amenewa. Iwo atu analowa ku chipani cha Malawi Congress Party mu chaka cha 2024 kumeneno ankapusha kampeni ya a Dr. Laza kuti mwina nkuchita bwino pa chisankho chachinachitika pa 16 September 2025 mwatsoka sizinaende. Kumano poyamba a Redson Munulo anali activist moti amagwira ntchito yomenya maufulu anthu limodzi ndi achina Boni Kalindo. Analitu ndi udindo ku gulu lija la anthu omenyera ufulu limene limadziwika zoti Malawi First. Amayankhula kwambiriso mbuyomu kuzuzulatu a Dr. Lazarus Chakwera ndi administration yawo mmene amayendesera zinthu. Asanalowe ku chipani chimene cha MCP anakhalasotu akuchitisa ma demonstrations osiyanasiyana pamene ankafuna kuti a Dr. Lazarus Chakwera atule pansi udindo ngati mtsogoleri wa dziko nthawi imeneyo limodzi ndi achina Boni Kalindo. Ndi paja ambiri tikudziwa bwino kale kuti a MCP amakonda kuwanyengerera anthu amene amaoneka ngati ma critics mu utsogoleri wawo ndi cholinga choti akawadyesa mabanzi azipangano za chipani cha Malawi Congress Party. Ndi zimaoneka kuti anamvana ma terms ena ake ndi amene wa Redson Munulo ndi pamene amazapeza zoti akajoyina chipani chimenechi cha Malawi Congress Party mu chaka chimenecho cha 2024. Ndeno pamene tinkapita ku chisankho paja iwowa amachokera ku Mwanza West nawonso kumeneko anazayima ngati phungu wa nyumba ya malamulo pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Komano zinapeza zoti sanapambane pa chisankho chimenecho analuza. Zimaonesa zoti kuluza kwawo kunabweresanso mkwiyo kwambiri pamene amadzudzula a Richard Chimondo Banda komanso ena mwa akuluakulu ako chipani chimene cha MCP ndi amene anapangisa kuti a Redson Munulo asachite bwino pa chisankho chimenecho. Paja tikatsatira bwinobwino ku Mwanza West ndi kumene kumachokera malemu a Joyce Chisulo amene poyamba anali phungu wa chipani cha Democratic Progressive Party kenako anazasintha kulowa chipani cha Malawi Congress Party ndi kupeza zoti kumene kuja anazapasidwa udindo okhala deputy minister wa local government kumene nduna yake ndekutino anali a Richard Chimondo Banda. Ndipo satira imfa yawo kunapeza zonoti mwana wawo a Molini paja ndi amene anazapeza zoti a chipani cha Malawi Congress Party anamutenga kukayima ngati phungu wa nyumba ya malamulo kumene kuja nkhani zake ambiri tikutsatira bwino. Ndeno pa chisankho chija chinachitika pa 16 September anapeza zoti amene Moliniyo anapambana. Ndeno spark inabwera kuchoka pakati pa mamembala a chipani cha Malawi Congress Party makamaka akuluakulu amenewa ndi a Redson Munulo ponena kuti amenewa anapanga support Molini Chisulo momoti apangeza iwo a Redson Munulo. Ndi zimaoneka kuti mkwiyo unabwera kwambiri kuchoka mu nthawi imeneyo pajatu amakhala kubwera kumazatulutsa maaudio osonyeza kukwiya kwambiri ndi mmene anachitira a chipani cha Malawi Congress Party mpaka namafika pomalemba maposti kumanena zoti bola MCP inatuluka mboma. Kuchoka pamenepo ndi pameneno abwerano ndi msonkhano wa atolankhani umene ukuwafotokozera amalawi kuti iwo asankha kutuluka ku chipani cha Malawi Congress Party akuti akhala active kumbali ya ndale komano satenga mbali kuti kandi achipani chakuti ayi. Zifukwa zake ndizonena kuti afuna kuti kupanga concentrate ma business awo. Ndeno ku chipani chimene cha MCP amene amachiyankhulira makamaka wachiwiri wake amene watu ndi abambo Ken Nsonda anabwera nokuzayankhulapo pa nkhani imene akunena zona kuti ngati Satana anachoka kumwamba ndi akadandaule kuti munthu mmodzi wachoka ku chipani cha Malawi Congress Party yoto akuti a Redson Munulo ayende bwino ndi ufulu wawo kuchoka ku chipani chimenechi potengera kuti kuli democracy munthu amasankha chimene akufuna kuchita. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amene alipo muthofotoza comment section koma molemekeza maganizo anzathu. Sewale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Mula News 18 ndicho kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi zithautipeza mosavuta.